Yn y brif adran, roedd yn rhaid I Met giro Caerdydd I gadw I gobeithio o ennill y bencampwriaeth yn fyw ac roedd hi'n ddechrau delfrydol i'r myfyrwyr. Cicrydd Lauren Hutton-Townsend I mewn oddi ar y trawst wedi hanner awr. Roedd yr adargleision yn ôl yn y gêm gyda dim ond 2 funud o'r hanner cynta ar ôl Zoe Atkins yn ymateb yn gyflym I sgorio 7th gol gyngred y tymor hwn. A gyda dim ond 4 munud o'r ail hanner wedi chwarae, roedd y tîm cartra ar y blaen. Pêl hyfryd gan y capten Siobhan Walsh I ddarganfod Atkins mewn aceri o le, a'r ymosodwr yn gorffen yn dda I sgoriau hael yn y gêm. Roedd hi'n gyfartal eto gyda 5 munud ar 20 I fynd, amddiffyn Caerdydd yn ildio'r meddiant yn llawer I hawdd, ac yna Erin Murray yn gwneud yn wych I reoli'r bêl a'i chodi dros Cerin Chamberlain yn y gôl arbennig. Cafodd Atkins gyfle euraidd I sgoriau hat-trick 2 funud yn ddiweddarach, ond yr ymosodwr rwsyd yn penio yn erbyn y trawst, mor agos. Roedd na gyfle I Met ennill y gêm, ond Emily Allen yn taro'r postyn wrth i'r pwyntiau gael eu rhannu yn y brifddinas.